sy'n hir ymaros y mae cariad yn gymwyn ysgaf. Nid yw'n ymchwyddo, nid yw'n ymffrostio. Mae'n goddel yn credu, yn gobeithio, yn dal at i'r eiddo. Gaich croesawu chi gyd yma heddiw i wasanaeth Priodas, Philip, Parry a Lowri Roberts. Mae diwrnod Priodas yn diwrnod arbennig iawn. Ond proffwydoliaeth a wylen. Matthew. Mewn gair y mae ffydd gobaith cariad. I'n rhaid i gorau. Y tri hyn sydd yn aros a'r mwyaf. Mi ys dwi, Philip Parry, yn dy gymeryd di, Lowri Roberts, yn wraig briod I mi. Dwi, Lowri Roberts, yn dy gymeryd di, Philip Parry, yn ŵr priod I mi. Proffwydoliaeth a wyben. Mewn gair y mae ffydd gobaith cariad. Y tri A rwan bod y darn boring drosodd, gawn ni gyd i'n adre I chwalu take-away. Isio bwyd ti, Robbie? Ydych chi'n dŵad ta? Surprise! Be goblin? Oedden ni'n sylweddoli pa mor siomedig oeddech chi am Llandwyn, lle mae pawb wedi dod I ddathlu efo chi. Dwi'n meddwl bod gennym ni ddigon o take-away, bawb. Anghofio am y take-away, a neith Mr a Mrs Parry dringo ar y bus os gwelwch yn dda. Lle dyn ni mynd? Gawch I weld. Fe ddys I fysa speedboat yn well ond oedd y budget ddim yna. Speedboat? Matthew, lle da ni'n mynd? a'r mwyaf o'r rhain. Cariad. O, Pennod, am lyflu. A da ni'n camdi'r neuad rownd y gornal, mae pawb wedi dod ar rhywbeth efo nhw, bwyd, diod. A cyn I chi ofyn, do, ma Glenda di gwneud quiche. Do, mwy nag un gobeithio. Do, achos dwi eisiau helpu cario nhw, please. Ei, well leisten flat shop chi efo Rave Jason, di? Gobeithio bydd y band yn eisiau chi'ch glist. Band? Diolch Tristan, surprise arall I fo. Dwi di roed botelio bybli neis yn y ffridge. Di dod â nhw? Chdi mynd I gymaint o draffath, diolch, Matthew. Y best man oedd y dyn gorau job, lle. Chdi drefnod hyn. Ia, efo chydig o help gyn Mel a Danny. Lot o help gyn Mel a Danny. Ia, y fi roedd thrif y cwmni buses, a dwi'n abod derfel blynyddodd. Goddach chdi yn gwybod am hyn I gyd drwy bora? Ond ti'n mynd siomedig di Santes Dwynwen I mama? Na, dwi'n siŵr. Achos mae yna gariad yn bob man yma. Achos bod chi wedi trefnu rhywbeth mor neis I ni. Ia, ond mi o na sant yn Pennod, y fes di? Oed. Oed, sant seiriol. Mae'r ynys yn fanna li. A mae yna ffynon yn rhwla, de. Diolch. Diolch I chi gyd. Croeso. Oedd hi'n ymdrech gymunedol. Ac I bod hi'n fista'r corn arno fos blynyddoedd bellach, mae'n blesar gen I chroesawu hi'n ffurfiol i'r teulu. Wan, be fedra I ddeud am gariad? Mae medru dechrau yn y llefydd mwy anisgwyl, dydi. Ac mae'r cariad cry yma werth cwffio amdano fo. Ac bod I cariad nhw ddim wedi dechrau yn y lle hawsa, mae heddiw'n dangos bod hyn I fod. Felly, pob iechyd a hapusrwydd I chi'ch dau. I dad a Lowri. I Philip! Wel, mae yna un surprise bach arall. Mi'n arall? Hwn di'r ola dwi'n addo.
Na, ci. Un bach arall i orffan. Dwi'n siŵr oedd Philip roedd bach i chi am eich traffath yno. Ynwch gollwr chi'n yr iard. Diolch i chi gyd! Pawb yn licio diweddglo hapus. Yndi?